Mae'n rhyfedd meddwl nôl i mis Mawrth ag Ebrill pan oedd silffoedd yr archfarchnadoedd yn wag. Cawsom y dasg edrych ar ôl y banciau bwyd annibynnol am y 60 ohonynt yng Nghymru. Roedd angen i ni gynnig atebion i sicrhau bod eu lefelau stoc nhw yn parhau fod yn uchel oherwydd y cynnydd yn y galw yn dilyn Covid, a hefyd briffio adrannau perthnasol o fewn Llywodraeth Cymru. Roeddym yn rhan o tîm a oedd mewn cyswllt gyda Ffesiau a'r cynhyrchwyr bwyd a oedd yn medru rhoi stoc iddynt i sicrhau bod digon o gynnyrch gan y bwydydd banc i ddosbarthu. Buom hefyd yn gweithio gyda cartrefi gofal yng Nghymru. Ysgrifennodd Llywodraeth Cymru at yr holl gartrefi gofal a ni oedd y pwynt cyswllt i'w helpu gyda cyflenwad bwyd. Roedd sawl cartref yn ddibynnol ar yr archfarchnadoedd ar gyfer cyflawni bwyd ac oherwydd y materion stoc yma cawsom y dasg o'i cefnogi i ddeall a chysylltu â'r cyfanwerthwyr yng Nghymru a hefyd sawl cynhyrchwyr bwyd oedd yn gallu cyflenwi'r cartrefi gofal yn uniongyrchol. Ei bod yn gyfnod anodd, roedd yn wych gweld cwmnïau'n cefnogi a gweithio gyda'i gilydd gymaint.